Bonjour à tous, اليوم ان شاء الله راح نديرو l'oxydation et la réduction des oses. Alors les oses يعني السكريات البسيطة أو السكريات الأحادية راح دير deux réactions. Des réactions d'oxydation تفاعلات الأكسدة et des réactions de réduction يعني تفاعلات الإرجاع. في les réactions d'oxydation راح نشوفو خمسة. Oxydation douce ou bien ménagée, oxydation poussée, oxydation particulière, يعيطولها تانيت oxydation de la fonction alcool primaire parce que راح توشينا غير la fonction alcool primaire. شفناها في la première partie. هذو هما les fonctions alcool primaire CH2OH. نشوفو تانيت l'oxydation par l'acide périodique HIO4 et l'oxydation par les cations métalliques. في les réactions de réduction يعني تفاعلات الإرجاع راح نشوفو غير وحدة réduction par NaBH4 ou bien LiBH4. Alors, j'ai résumé les réactions d'oxydation et de réduction sous forme d'un tableau باش يجوكم ساهلين باش تحفظوهم, d'accord, parce que يطيحوا في les interros et les examens. On commence par la première, c'est l'oxydation douce ou bien ménagée. Elle réagit sur les aldoses seulement, les cétoses ما ترياجيش عليهم. Les molécules utilisées كاين l'iode ou bien le brome ou bien le chlore ou bien le HNO3 dilué. Terminaison تاعهم c'est onique. On prend un exemple du D-glucose parce que c'est un aldose. Alors, هاد l'oxydation douce ou bien ménagée, elle va toucher la fonction aldéhyde وترجعها COOH. مع الاول كان un sucre نعيطولو D-glucose، دوكا راح يولي لنا un acide نعيطولو acide D-gluconique, terminaison onique. Voilà. On prend un autre exemple. Par exemple, le D-mannose. CHO. CH2OH. D-mannose. On prend une molécule من هذو, par exemple le brome. L'oxydation douce, elle va toucher la fonction carbonyle ترجعها COOH. ومن تحت CH2OH. مع الاول كان un sucre نعيطولو D-mannose، دوكا راح يرجع un acide نعيطولو acide D-mannonique, terminaison onique. Alors acide D-mannonique. نروحو la deuxième oxydation, c'est l'oxydation poussée ou bien forte. Réagit sur les aldoses et les cétoses. Les molécules utilisées كاينه غير وحده, c'est le HNO3 concentré HO. Terminaison تاعها c'est arique, acide aldarique. On prend un exemple d'un aldose et d'un cétose. Alors, l'oxydation poussée, elle va toucher la fonction carbonyle et la fonction alcool primaire. راح ترجعهم بين زوج COOH باستعمال HNO3 concentré. كان un sucre نعيطولو D-glucose, terminaison تاعو C ose، راح يولينا un acide نعيطولو acide D-glucarique, terminaison C arique. Voilà. هذا في concernant les aldoses. دوكا نروحو les cétoses. Alors on a pris l'exemple du D-fructose. Elle va, l'oxydation poussée, elle va réagir sur les fonctions alcool primaire, ترجعهم COH, et elle va couper entre le deuxième et le troisième carbone, وراح تخرجنا deux acides. هنايا راح ترجع COH et في troisième carbone تاني راح ترجع COH. Alors راح تخرج لنا un acide oxalique et un acide tartrique. نروحو la troisième oxydation, c'est l'oxydation particulière. يعيطوا لها تانيت oxydation de la fonction alcool primaire parce que elle touche la fonction alcool primaire CH2OH. Elle réagit sur les aldoses et les cétoses. هنا ما كاش molécule utilisée, elle se fait in vivo. Terminaison تاعها c'est uronique, acide uronique. On prend un exemple d'un aldose. Elle va toucher seulement la fonction alcool primaire CH2OH. Pour cela, on va protéger la fonction aldéhyde, يعني fonction carbonique, par une molécule يعيطولها UDP. كتبتها لكم هنا. Pour oxyder cette fonction alcool primaire, la fonction carbonyle doit être protégée. Elle se fait in vivo. Alors, هاد la fonction راح تولي لنا COOH. مع الأول كان un sucre نعيطولو D-glucose, terminaison تاعو c'est ose, راح يولي لنا un acide نعيطولو acide D-glucuronique, terminaison uronique. دوكا نروحو la quatrième oxydation, c'est l'oxydation par l'acide périodique, يعني ال HIO4. Il réagit sur les aldoses et les cétoses. La molécule utilisée, c'est le HIO4. Terminaison تاعو c'est ique. دوك نشوفو dans un exemple. Alors لازم تعرفوا بلي هاد l'acide périodique خدمتو c'est il possède la propriété de couper les chaînes carbonées en provoquant la rupture de la liaison covalente entre deux atomes de carbone voisins porteurs d'une fonction OH libre alpha-glycol. Bon, هذه بلا ما تكتبوها ولا تحفظوها, حكموا برك بلي l'acide périodique coupe entre deux carbones voisins porteurs d'une fonction alcool libre. D'accord? دوكا نشوفوا un exemple. Alors هذا c'est un aldose. مع الاول كنا ندوهم واقفين, هذا رقدتو. راح نستعملو deux molécules تاع HIO4, يعني l'acide périodique, وحده هنا وحده هنا. Elle va couper notre ose, راح تمدلنا RCHO plus HCOOH plus HCHO. هذا يعيطولو un acide formique وهذا يعيطولو un aldéhyde formique. D'accord? Alors, la fonction alcool primaire راح تعطينا un aldéhyde formique et la fonction alcool secondaire راح تعطينا un acide formique. D'accord? Donc, la cinquième oxydation, c'est l'oxydation par les cations métalliques. Elle réagit sur les aldoses et les cétoses. On utilise le liqueur de Fehling, يعني محلول Fehling, terminaison تاعها c'est onique. Alors, ندير لكم une remarque. La liqueur de Fehling en présence d'un aldose à chaud produit un précipite rouge de Cu2O. يعني مع الاول يكون هذا le liqueur de Fehling, يعني محلول Fehling, bleu, بالتسخين راح يولي لنا راسب احمر اجوري Cu2O, oxyde cuivreux, et transforme l'aldose en acide gluconique. Alors هاوليك un petit schéma, هاوليك l'aldose تاعنا et le liqueur de Fehling. كي تصرا هذيك la réaction, راح l'aldose كي détecter هذيك le liqueur de Fehling, l'aldose تاعنا راح يولي لنا un précipité rouge brique, هاوليك Cu2O. Alors هذا la couleur تاعو c'est bleu. Alors كي يحدث التفاعل راح يولي لنا RCOO- Plus Cu2O plus H2O. هذا يولي précipité rouge brique. Précipité rouge brique. دوكا نروحو la réduction. Alors la réduction réagit sur les aldoses et les cétoses. La molécule utilisée كاينين زوج، تقدروا تستعملوا ال NaBH4 ou bien ال LiBH4. Terminaison تاعها c'est éthol. Alors on prend un exemple d'un aldose et d'un cétose. L'aldose تاعنا elle va toucher la fonction aldéhyde وترجعها باستعمال NaBH4 ou bien LiBH4، ترجعها CH2OH. مع الاول كانت مع الاول كنا نسموه D-glucose، دوكا نولو نسموه D-glucitol. Terminaison تاعهم c'est itol. Ou bien عنده اسم نقدر نسموه D-glucitol ou bien D-sorbitol. دوكا نروحو les cétoses. Alors les cétoses, on a pris l'exemple du D-glucose, elle va toucher la fonction cétone et elle va nous donner deux épimères en C2. خطرة يكون ال OH à droite والاخرين ما يتبدلوش، هذا نسموه D-glucitol. Glucitol ou bien on a D-glucitol ou bien D-sorbitol، ولا نقدروا نعيطولو تاني D-sorbitol. خطا قلت لكم يكون ال OH droite وخطا يكون gauche. Alors دوكا راح يكون gauche و les autres يقعدو كيما هما. هذا نسموه D-mannitol. هاد الزوج ce sont des épimères en C2.